konyo denai ke adik denang lai ko mungkin dia kini rasanya diri adik udah pasuntiang. Rasa tak gama
Maafkan dan dia sayang, undangan yang dikirimkan bukan untuk melukai atau menyakiti hati. Adik kini kanlah tahu apa sebab karenanya bukan dene khianati cinta kita nan suci. Sodana tarimo, mungkin Allah nasib kita indah jodoh apa kadayo. Maafkan dan dia sayang, tabahkanlah hati kini dan mohon adia walaupun luka di hati.
gua dulu itu sebabnya mengkok mati. Bukannya sayang nan lah berubah lai taraga, yo nak basuh badan tak dapat pulang kini, badan tak dapat pulang kini. Sama tiba banyak walaupun rindu lah mendalam, teguhkan iman dalam dada. Jika nyampang adik taraga, pandanglah bulan di tengah malam. Bayangkan denai di dalamnya, bayangkan denai di dalamnya. Sama dipa banyak walaupun rindu lah mendalam, teguhkan iman dalam dada. Jika nyampang adik taraga, pandanglah bulan di tengah malam. Bayangkan denai di dalamnya, bayangkan denai di dalamnya. Nan disesali mengada dulu kita bertemu, kalaulah untuk menyesal diri. Dalam dia adik bapa liang nan membuat badanku sansai. Kasihlah jadi dia darah daging, mengalah kini yo adik ungkai. Putus doa po kadenai ule, sabablah adik nan mauratnya disiko hati mangkoknya jame. Putih baraso yo basengajo.
cinta nan suci. Sakete nan disasali mangada ulu kita batamu kalaulah untuk menyesu diri. Dalam dia ada bapali nan membuat badan kosan saya kasihlah jadi dia darah daging mengalah kini yo adik bungkai putih doa ko kadenai oleh sabablah adik nan mauranya disiko hati mangkoknya jame putih baraso yo basangajo. Sungguh denai indah menyangko baraso iko nan kata jadi sampai hati adik kironyo yo mahancurkan cinta nan suci.